O taxe ke do sasna, alhamdulillah rabbil alamin. Fofo ke ni sefen po sire war mugu, xaranŋen po sire, conseil po sire wara su su mugu. Way Allah ɲagana, Allah gana barkallo xaranŋo ku, sabu ku be ni mogi i fo sirunga. Way Allah ɲagana, Allah gana o nafa begiya. Yo kembere, lamnu ku su xara, xa awa Aminata Kulibali a ga ɲa xaranŋa, fo yogo wodi petenga tongu tongu. Awa, ni xanu a ga ɲin kara ke, a na folmane ko, a na folmane ko. Wona deje kerega, wona yonko folmane. Wala, masha Allah, gara xaran paso kebe wudu, vraiment, xaralle mancugaye, an nan xawndi keme a sugandi. An ga na sigi sigire xe, xo kemo, keme moxo, inna ta nan nan xara, an ga na keme le, masha Allah, an na foton cu yonkona. Masha Allah. Yaxare ɲa xa yaxara xumo fo bononde. Wa ma Aisha radiyallahu anha. Ay kapa kubi ni gar hadisen laga na wudu baka fare sallallahu alaihi wasallam. Sahaba ni po xoro. Inda lesme iten kata ya ga tirndini. Fare sallallahu alaihi wasallam a kiti ke fi moxo be gella tuwa ko ma. Kembira ga kebe to ana ko ngidan. Finge be ɲallini silamaxu noxo tuwanu naxa. Ay ke Aisha kunu a di yaxara xo a ma ken bonondi. Walakin tuwanu i tella nigere me kuta kutanden na xoti naxa ŋa. À cause de manne, yugo sefe contre yaxare sefe, a ga ni Aisha radiyallahu anha. Kembere, yugo an nan xawanta na tuwaxun kita, xa yaxaren xa nan xawanta i nan xare na tuwaxun kita. Gelli wonda ɲa fayini wo ga ke duna be sas kundu, wotini yaxare, a yan xawanta na tuwaxun murdi hata xari yugo. Bani yugun daga taxunu kalew, yaxaru yan taxunu kani noxo. Gellan na yaxar tuwaxun ko folomane a ganti yaxaru maxana, a ɲana musibatul kubra ɲa. A ɲana musiban po xore ɲa. Wali hada, yaxare sugaye an nan xawanta na fere ɲa. Ren yaxaru be ni ga maxa, an ni ro xaranŋe i nan xara. An ga ni xaranŋundi, wo ga ra kebe ko, ustaz ga ra kebe ko fana ke nanti ren yaxare, walla remme an ga na xaranŋundi, ay ɲana ndanga renci a ga do an ga ndanga, an na ken kita. Fillandi ŋa fare sallallahu alaihi wasallam, a ti sere be Allah ga na ren yaxare kinanga, an na xoroni moxo laga, an ni sirondi, an na xaranŋundi, an na Allah koye, i ken dancu Allah subhanahu wa ta'ala ya ina xasu kapa aljanna. Kembere barajen ko xori ya ren yaxaren xaranŋunden xibare. Ama ken be kenga, a fagan ken maxa, a na xaranŋundi dina. Xummane a rindi xiya ga telle, katana a do ke kagante bana. A na daga bire soro naxa ŋa, anti dina njaxantaxunda saxanbalaxuntu. Anti liman gankaxun xoteyenda xotanbalaxuntu. Kembere ke tanke gella a do tuwaxu daga, ken tuwaxunda ya faga ɲana, a da kande foya. A na kanda. Anti sempene ba a bane kandande, wa a na sertandi kanda do du bate kate noxo. Wallahi anti sempene kenga. A rabene a ga telle. A na daga, Allah ga na jida na wunda daga a kello mu ma inda kanyan tuwa mbelni, insha Allah. Kembere ken xeeri ɲa ala xeer. Xeeri ɲa daga xeeri noxo. Vraiment, ni mugu ncewo siri. Wallahi, nke sewona, ntalla ncewona, parce que nke yaxare ɲa ni nke xaramu. Ŋa ɲi Fass Touré, Abdul Qadir Fayre, yaxare ɲa ni xaramundi minga hizib ni filli wu, hizib ni filli wure mane, page ni tammi angi kon kota su yaxare na ken xaramundi ŋa. Kon yaxara xo arman bonondi. A fo su a ɲi katta. A ni ndor ken bagandi. E koni gana ken mugu sase nan ka. Xane yan ka katta. Mais a ko daga lemna lemani yani ŋa. Wala kudor koran tongoni ŋa, kudor ke xorni ŋa, lemne yani ŋa kota. Mais alhamdulillah rabbil alamin, wor fo gebe wutu baka maxa, a tuwaxun kinoya, kembere, kummeni, wan xawante won ɲaxe mexe, dokku wakku, kuya batenga, inshallah. Yo kembere, wona folmane xarata, ma tayassara lana, inshallah. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل، فمحونا